Республикӑра утӑ уйӑхӗн икӗ эрнинче кӑна 26 авари пулнӑ. Вӗсенче 31 ача суранланнӑ, тӑваттӑшӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫул ҫинче пӑтӑрмахсен йышӗ мӗншӗн ҫулла ӳсет? Кун пирки ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн республикӑри управленийӗнче иртнӗ брифингра каласа кӑтартрӗҫ. Кӑҫал ҫулла велосипедсемпе ҫыхӑннӑ пилӗк инкек пулнӑ. Саккун 14 ҫул тултарман ачасене ик урапаллӑ транспортпа аслӑ ҫул ҫине тухма чарать пулин те ку йӗркене чылайӑшӗ пӑхӑнмаҫҫӗ. Ҫак инкек уйӑх каялла пулнӑччӗ. Садовый микрорайонта велосипедпа ярӑнакан ача ҫул ҫине кӗтмен ҫӗртен сиксе тухать те ӑна ҫӑмӑл машин пырса ҫапать. Хальхи вӑхӑтра вӑл леченинче питӗ йывӑр унӑн травмисем пулнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн Министерство здравоохраненипе взаимоотношенисем питӗ взаимодействи питӗ лайӑх. Вӗсем та пире лайӑх пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пек инкексенче вӑхӑтра ҫитсе ҫак инкексенче ачасене ҫӑлса хӑварма ӗнтӗ тата ытти ҫул ҫинче ҫӳрекенсене ман асӑрхаттарса калас килет ашшӗ-амӑшӗсене. Ачасене урамра хӑварсан вӗсене яланах сыхламалла. Шкул ҫулне ҫитмен ачасемпе ҫыхӑннӑ пӑтӑрмах та сахал мар. Вӗсенчен пӗри Ҫӗнӗ Шупашкарта пулнӑ. Каҫпа ҫул ҫинче пӗчӗк ача пӗчченех ҫӳренӗ. Юрать-ха иртсе пыракан водитель ӑна вӑхӑтра асӑрхаса инкекрен ҫӑлса хӑварнӑ. Ялан ун пек пулмасть. Питӗ пысӑк инкек пулса иртрӗ Комсомольски районӗнче. Пӗчӗк ача Александровски ялӗнче чупса тухать машина умне те. Машини ҫав ачана ҫапса хӑварса ҫак вырӑнчен тарнӑ. Ача-пӑча инкеке ҫакланнинче чылай чухне ашшӗ-амӑшӗ айӑплӑ. Пӗчӗк пассажирсене хӑрушсӑрлӑх пиҫиххийӗсемпе ҫыхӑнтармаҫҫӗ е ятарлӑ креслосене лартмаҫҫӗ. Ҫавӑн пек инкексем тата пирӗн федеральнӑй трасса ҫинче, МСМ ҫинче пулнӑ. Ашшӗ хӑйӗн ачипе КАМАЗпа ҫырмана аннӑ чухне рулевой управление справляться тумасть те, машина кювета аннипе ачи тухса ӳкет. Ҫав тухса ӳкнӗ хыҫҫӑн пӗтӗм грузӗ, пӗтӗм кирпӗчсем ҫак ачана питӗ йывӑр амантнӑ, ача ҫантах вилсе кайнӑ. Брифинга республикӑри ача-пӑча прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Елена Сапаркина, Шалти ӗҫсен министерствин ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен пай ертӳҫи Наталья Чапурина хутшӑнчӗҫ. Вӗсем ҫул ҫинче ҫеҫ мар, килте, урамра, шыв хӗрринче асӑрхануллӑ пулма чӗнсе каларӗҫ. Ачасен пушӑ вӑхӑтне йӗркелени, вӗсене тӗрлӗ ӗҫе явӑҫтарни, аслисем пысӑк тимлӗх уйӑрни ҫеҫ пӑтӑрмахсенчен сыхласа хӑварма пултарать терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.